Bana betso ba Bantu a matle, bomme le bontate ba yena le dikhaitsadi. Re tla re kopana hape jwale ka gale, moso o motle, letsatsi e le le letle. Ntumelle motho wa Modimo, ke re kae kapa kae mo ka tswang o le teng, o kene le rona. Motho wa Modimo, ke re letsatsi e le la pele, kgwedi e le ya borobedi, kgwedi ya bomme, mo re bua mantswe a reng wa tintumfazi wa tintumbogoto. Jwale ka ha e le kgwedi ya bomme, re tlilo go tla re theolela ditaba tsa lehodimo, re di theolela ke bagolo ba rona. Empa motho wa Modimo, ke a go gwetla, ke a go mema, ebile ke tsena ka hare ho lelapa la gago ke go dumedisa. Ke re ya go dumedisang ke moruti solo a tswa a le mo phuthegong ya Bantu Reformed Church of South Africa. Motho wa Modimo, jwale ka ha kgwedi e le ya bomme, monna le wena re tlotlang re theolela ditaba tsa lehodimo ke bomme ba rona. Moholo wa rona Mme Sara Maiphepi Motaung le moholo wa rona Mpho Mhlongo ba ba tlotlang ba refa ditaba tsa lehodimo. Ntumelle ke re nna le wena re ba fetsebe, re tsene le bona. Modimo wa khotso a re natlafatse, matla a moya o halalelang ebe ona a re rutang, a re etella pele ka hare go kopano ena le tshebeletso ena. Re kope Modimo ya matla ohle, re ntse re rapedisa le dikereke tsa rona. E tlo nna le wena re bule mosebetsi le go kopa Modimo ka thuso, a re rapele. Re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova, ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le Modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re santsene re tlile ka jeno Modimo ya matla ohle go tla go amohela lentswe la gago le le tlisang ke baboledi ba gago Modimo ya matla ohle. Matla a lehodimo, moya o halalelang, auke o be malemeng a bona, auke e be ona o ba laelang go ba ruta ditaba tsa lehodimo. Pelo e nngwe le e nngwe Modimo e nyoretseng lentswe la Modimo e le amogele le go le kuka ka tumelo. Papa ya matla otlhe, re santsene re theola kgwedi Modimo ya matla otlhe, re kopela lereko la gago le sefatlhego sa gago Modimo se tsamaye le rona, se re etelle pele. Papa ya matla otlhe, ka lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu, re re a go seke ga bana le sepe se re emang mo pele ga rona Modimo ya matla otlhe. Re ya khalemela ebile re khansela Modimo ya matla otlhe dintsho tse ngata tse re yang re itemogela rona le ba malapa le ba masika a rona. Ka gare ho rona Modimo re na le ba kulang ha bohloko Modimo ya matla otlhe, re ya ba rapella re re Papa ya matla otlhe, ba letsogo la gago mo godimo ga rona, re sireletse ke gona. Re ya tshepa Modimo ya matla otlhe, matla a moya o halalelang le ka letsatsi la ka sheno a santsene a dira, matla a ileng a tshologa ka gare go kota ya sefapano le mosho wa letsatsi le a santsene a dira. Re santsene re tlile go utlwa baboledi ba gago, bana le rona o tutubole ditsebe tsa moya. Re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste, amen. Motho wa Modimo, jwale ka ga ke ne ke go itsise gore kgwedi ke ya bomme, nna le wena re tla mosho wa letsatsi le, re tla re nyoretse lentswe la Modimo e ka Modimo wa khotso a ka re tlatsa ka batla. Modimo wa khotso a tutubolla ditsebe tsa rona, ra utlwa lentswe la gage, ra le kuka le go le amohela ka tumelo. E tlore ga re bitsa mogolo wa rona
moholo mme Motaung a kopane le moholo mme Mhlongo ba tla ba re theolela ditaba tsa lehodimo. Nna le wena ra be re ba file ditsebe ka matla le tshutshumetso ya moya o boitshepo. Lentswe le re wa thinta mfazi wa thinting bogotho, re tle re ba fe sebaka ga ba tla ba theola kgwedi ya bona, a re ba fe tsebe. Modimo wa kgotso a bane le rona. Moholo mme Motaung. Letsatsi ke o e re ke tle ke dumedise ntate moruti bagolo ba kereke ba kopane, mme moruti Phutho yohle e re ke le dumedise lebitsong le letle la Morena Jesu e le Morena le Mopholosi maphelong a rona. Mosong wa letsatsi la kajeko e re ke le bo Modimo ya ntseng a re baballetse, a re file bophelo, a re file tsotlhe tseo re ne re di batla hore re di thole mo bophelong, a re file dijo le diaparo rona ha mmoho le malapa a rona, a re fa tsotlhe mme a re etella pele. Mosong wa letsatsi la kajeko, letsatsi la pele la kgwedi ya bomme, kgwedi ya basadi ba sello. Letsatsi la kajeko e rata nna le wena ha re ka lebella lengolo la rona, lengolong la Bahebero wa 4, Bahebero 4 re thoma ka verse 15. Yona ha re fumane bale ka tsela le mokgwa, hobane moprista e moholo eo re nang le yena ha se ya ka sitwang hore utlwela bohloko mefokolong ya rona, hobane o lekilwe nthong tsohle jwale ka rona, empa a ka etsa sebe. Ka lebaka leo a re atameleng ka tshepo torong ya Mohau, hore re tle bone Mohau mme re fumane lereko, re tle re thuswe nakong e lokelang. Ke leo lengolo la ntate Modimo a le fetwe dijo ho batho ba bohle ba ba lapile, le fetwe metsi ho batho ba bohle ba ba nyorilweng. E tla nna le wena re rapelle lentswe la rona. Ntate rona ya mahodimong, Modimo wa rona, le mosong wa letsatsi ke le re rata ho leboha o re tsamaisitse Modimo wa re baballa bolelleng ba beke. Modimo wa re fa dijo le diaparo rona ha mmoho le malapa wa rona, wa re fa tsohle tse re ne re lakatsa ho ba le tsona. Hodima tsohle Modimo wa re fa bophelo. Modimo wa rona ke nena lentswe la hao ska ha se le tswile Modimo a wena Modimo o le tshele, the Holy Spirit a e kena ka haro e mong le mong ya tla utlwa lentswe lena Modimo hore a le nke ka tumelo, re kgone ho le sebedisa Modimo wa ka, hobane lentswe la hao le a bolela hore lentswe la hao le keke la tswa fela le sa etsa mosebetsi. So Modimo ke a kopa a letsoho la hao le be hodima lentswe lena hore le etse mosebetsi Modimo. Tle ra re fetsa mo batho ba bohle ba ba utlwile lentswe le ba fumane bophelo Modimo wa rona. Ra o leboha Jehova Modimo ya lokileng, ha ona ya tshwanang le wena lefatsheng le Modimo. Phutho ya Modimo ha mmoho le ntate moruti le batho ba bohle ba ba utlweletseng lentswe lena, lentswe la ntate Modimo ka letsatsi la kajeko. Modimo wa rona wa re hopotsa hore eya le yena Morena Jesu mora motho ya kile a shwa sefapanong, o tsamaile hara dintho tse ngata tseo le rona re tsamaya re kopana le tsona, hobane moprista e moholo eo re nang le yena ha se ya ka sitwang ke ho re utlwela bohloko mefokolong ya rona, hobane le yena o ile a lekwa a tsamaya hara tsona dintho tse rona re tsamayang ka tsona nakong ya hona bjana. Ke leboha hore ha re ka lebella hantle Morena Jesu tseleng ya hae ya ho ya sefapanong, ba ne ba mo shapa, ba mo kgoba, ba mo etsa dintho tse mpe tseo motho wa lefatshe a ne kekeng a kgona ho di emela, empa ne yena o ile a itholela fela hodima dintho tseo kaofela. So ke ka mokgwa o ke reng re a hopotswa le rona hore le ha mathata a le teng, di-coronavirus e letse, le tlhakatlhakano ya lefatshe e le teng, ba bang ba batho mafatsheng a mang dipula di a banela, ba shwa ke dipula tse, empa ne rona Mohau o wa ntate Modimo o santse o re aparetse. Le ho seng ha letsatsi ha ntse re tsoha re le bomme, re lokisa mola le mola, re ntse re rapela ntate Modimo. So ke nako ya hore bomme ba botle kgutlo tse nne tsa lefatshe
a re atumeleng pela Mohau wa terone gore Mohau o re aparele hobane lengolo la rona la re ka baka leo a re atameleng ka tshepo terone ya Mohau gore re tle re bone Mohau mme re fumane lereko re tle re thuswe nakong e lokelang gore ha re atumetse pela terone ya Mohau o re ikokobetsa pela Modimo wa rona ebile re beya tsotlhe matsohong a hae ha re rapela Modimo ka nnete Modimo wa rona o tla re utlwa mme Modimo wa rona o tla re fa thuso Mohau o wa hae o tla re aparela ba botlhe e re ha dintho tsena tse di etsalang lefatsheng di se di fetile re re eya re a o leboha Mohau wa Modimo hobane le re lentswe la Modimo Mohau o le lereko la hae le tla re aparela mme le tla re pholosa nakong eo matsatsing ao re tla be re batla thuso ya Modimo ka yona ska gona jwalo tlase go lefatshe la rona re batla thuso ya Modimo re batla sefatlhego sa Modimo so ke nako eo Modimo yena a tlo iponahatsang ho rona ka yona hore ena o teng wa phela ebile le re kola hae le Mohau wa hae di hodima rona hobane re a phela ba bangata ba rona maphelo a bona a sa tlhole a le teng ba tsamaile lefatshe le ka kwano empa nna le wena ho bontsha hore Modimo o ke Modimo ya tshepahalang ha re mo tshepa ka nnete re tsamaya ditseleng tsa hae tse lokileng o tla re utlwela bohloko le lengolo la rona hore o utlwela bohloko mefokolong ya rona o tla re utlwela bohloko hara dintho tsohle tse mpe tse batlang hore ama di keke tsa re ama ka re kutlwele bohloko ya hae le Mohau wa hae le lereko la hae di tla be di le hodima rona empa ka jwale ke a leboha e re ke tlohelle ba bagolo ba bang le bona ba tla tseba go kena ke a leboha me mogolo Motaung e re le nna ke tle ke tsene ke simolle ka go dumedisa ke dumedise ntate moruti ke dumedise me mamoruti ke dumedise bagolo ba kereke bontate bomme batjha botlhe ba kopane ga mmogo le Sunday School le nna mo mosong o motle o wa letsatsi ke tle ke le dumedise mo lebitsong le le matla la morena wa rona Jesu Kriste yena ya leng kgosi ya kgalalelo ke re ke a leboga ga Modimo a re file tšhono kgwedi ke kgwedi ya basadi kgwedi e re tshwentseng re pompe mewa ya rona re tlhagelle mo setšhabeng re bontshe mosola wa motho wa mosadi e ne e le ka lebaka ge morena wa rona Modimo wa rona a ne a bopa motho ya bopilweng mo setshwanong sa Modimo wa rona e ne go le lebaka a re se ke ra gonyela a re tsweleng bomme baka e re kgone go eme mo pele ga phuthego re bue re bontshe le ba golang gore re basadi re ikemiseditse eng ka seo morena a re etseditseng sone ke a leboga mme Motaung le lekwalo la gago le le theogileng go tswa go Bahebera 4 ke lentswe le le natlafatsang tota e re ke tle ke tshware mo go lona pele ke tla ya mo lekwalong la bobedi le ke Modimo a ntshedimoseditseng lona go patagana le lona lentswe lena mantsweng a o tsamaile mo go ona mme wa rona ga le simolla lekwalo le re go nne moperesiti o mogolo wa rona ga se yo o palelwang ke go utlwela makoa a rona botlhoko mme re na le yo neng a raelwa mo dilong tsotlhe fela jaaka rona ke ka mo go lentswe le buang ka teng mme a se ka a leofa ka moo a re atameleng setulo sa bogosi ba bopolotlhomogi ka dipelo tse di phuthulogileng gore re tle re amogele kutlo botlhoko re nne bona re bone boitshwarelo re tle re
thusiwe ka nako ya teng. Moperesiti yo mogolo ba re o ne a le teng, ene le yena o tsene mo ditekong tse le rona re ile ra tsena mo tsona. O ile a raelwa, Kriste Morena o ile a raelwa. Re ka gopola dilo tse ngata gore a itatlhele mo a na le teng, a ye fatshe tletle rage yo go le godimo a tle a mo kape ka diphuka tsa gage. Ke tse kae tsa ileng a lekwa ka tsona le rona mo lefatshe re mmotsa gore fodisa ya mosadi o re rata go mo pega molato. Ke tse kae tse ba mo lekileng ka tsona, fela a ne a tsetsepela. Makwalo ga a bua re o itse ga o tsere dilo ka tumelo yotlhe, o go bonolo go lwantsha mabaga a go tsetsela. Ka nako ngwe re ntse re o itse keng gape na sa nkereya. Tumelo ya gago go ya ka lentswe le le utlwileng la Morena ya pholosa. O e utlwile o e tsere ka tumelo. Mafoko a ka gala a reng kuka ka tape ka tumelo, o e tseye ka tumelo gore o kakatlele ka tumelo so se fumanang go tswa mo lentsweng la Morena. Mantswe mme Motaung ga re thome gore ga se selo se sešwa gore re mo lefatsheng le re lekwang mo go lona. Rona re tshwanetse gore re lwe, rona re tshwanetse re bone gore re atamela bjang ko setulong se sa bogosi, setulo se se nang le bopelotlhomogi mo dipelo tsa rona tshwanetse di ya di phuthulegile teng. Re tletle re kgone gore tseo re itshepiswang le tsona re tletle re bone le boitshwarelo bogo. Modimo a tletle a re utlwele botlhoko, Kriste le yena a tletle a re utlwele botlhoko gore re tletle re thusiwe ka nako eo. Ga se Modimo o palelwang, ga se Morena wa rona ya palelwang ke makoa a leng teng mo lefatsheng. Tsotlhe tse di etsagalang fa Modimo ga di motlhole, Morena rona ga di motlhole, borare bo teroneng ga di tlholwe ke sepe. Ke ge fela rona re ka ikatumetsa go ya ka lengwalo ka mokgwa le theositsweng ka teng. Mme wa ka e re ke tletle ka re nako ka go ikatla ya re tshwara fela ke leboge mantswe a o tseneng ka teng. Mme wa ka e be ka ithaopa Jehova ke re e re le nna tletle ke sikinyege ke se ke nne ka supa kwa lekwa kgotsa ka lebelela makoa a ka ke tsene ke gone mo Modimo wa rona a re utlwelang botlhoko ka teng. Modimo wa rona o kutlwelo botlhoko, ene ke moperesiti, ke moruti yo mogolo. Kana sela re bolelwa gore ngaka ya dingaka, kgosi ya dikgosi, ke moruti yo mogolo ga gore go baruti ba botlhe. Rona re tsamaya tlase go matla a le godimo, ke seo re se kaelwang. Re se ka mantswe a mangwe re se ka ra boifa sepe go ya re ikatumetsa go Morena, gobane dithuso tsa rona re di kopa ba botlhe go tswa go Morena, yena ya leng tsela, nnete le bophelo. Eya e re tletle re ye ko lekwalong le le latelang, ke tla kgaoletsa mo go le ke le simolle sešwa. Phuthego lentswe la bobedi re le fumana mo go Deuteronomy chapter 30 verse re tla simola mo go 19 go fitlha ka 20. Lona le buisega yana matlho a ro le bobinyana. Lona le buisega, ke tla e simola mo gare e ya 19 e bang le nna mo e simolang e re itlhophileng he botshelo gore lo tle lo tshele lona le bana ba lona ka go rata Morena Modimo wa lona le ka go utlwa lentswe la gagwe le ka go mo inela, gonne ke tsona di ka lo tshedisang tsa atisa malatsi a lona gore lo nne mo lefatsheng le Morena a le ikanetseng boraeno Abrahamo le bo Isaka le bo Jakobo go le banaya. Amen. A Morena wa rona a tshegofatse
lentswe. Ke a leboga. Lentswe la rona ke lego le le tiiseletsang le le mo mathomong. Lentswe le le lebaneng le rona. Ga ke le utlwa lentswe le, ke lentswe le le buang ka go dira your own choice, go ikgethela bophelo. Bibele e re fa lesedi, re fiwa metlhala yotlhe ya bophelo, fela go mo mothong go direla choice. Re a bolelwa le mo lekwalong le fetileng gore ga re atamela go morena kana o re lebeletse ka dinako tsotlhe, o itse tsotlhe ka ga rona. Wa itse gore re tlhoka eng, wa itse gore re sulafallwa to what level ka metsotso le metsotso. Ke nna le wena ba re tshwantse re itse fela gore go e atamele go le ka mo moreneng, gore morena a boe a tle gape mo bophelong baka, gore nna le ba lelapa laka ke tletle ke tswelle pele ka bophelo bo boedileng, bo bo sireletsegileng, bo bo tla nthusang kgatlhanong le maba, bo bo tla nkinolang mo mathateng a bophelo baka kwana. It's our choices. Really, o nnete fela go gore re le batho re a utlwa, mare ke a dumela gore go le gongwe o ka re thatafatsa dipelo tsa rona. Lentswe re a le utlwa, mara o ka re thatafatsa dipelo tsa rona go amogela lentswe le sentle, le tletle le re tsamaise mo bophelong. Ge le re itlhopeleng he bophelo, lo tle le tshele lona le bana ba lona ka go rata morena Modimo wa rona wa lona, le ka go utlwa lentswe la gagwe le le tla dirang gore kgone go ineela gore molaetsa wa Modimo ke o re thusang go bona gore tsela ya bophelo ke ntseng jang, re tlete re latele, re leka go gata mo dikgatong tsa Modimo o tsa re pavetseng tsona throughout Bibele ya rona. Rona ke rona re katosang, ke rona re tsamaya re ewa fela se segolo ko gore di-challenges di ka se fele, di molatile le ene morena wa rona Jesu Kriste, di molatile. So re phela ka those challenges, di phela di le teng, gore gona go ke to o nna mo tsietsing, o tlo utlwa le wena gore go tla megopolo e kaka, o tlelwa ke mogopolo wa gore ka re o ka itwanela gore go be ka pele. Ene nnete fela ko gore ga go a re tswela mosola, gore ka nna dipaki sa seo ba botlhe ke ga kae re ra itwanela, gore re fila gore ntate Modimo kgakalanyana ga no re fitlhella. O ka re ka gopola gore kana dilo tsotlhe tse re di rutiwang mo Bibeleng ga di batle any transport, ga di batle gore ga gona gore o dirisa tšhelete, ga ke na tšhelete ya go etsa bjana gore ke ikopanye le Modimo. Sengwe le sengwe se around us se re potologile. Decision ya bophelo ba sekreste, bophelo bo Modimo a botlhoka mo go rona gore a dumele mo go rona, bo mo rona gore bo re dikaganyeditse. Ga o ye gope o tsa decision o ntse, ga o tlhoke lere, ga o tlhoke go tsa sekepe o crossa, ga go batle gore o batla terena gore e ralle dikgwatso tsotlhe tsena e itsamele ko thoko. Decision e fela mo gare ga rona fa re potogile gore nna ke tlo tsa decision e ke e tsang ke e ka bophelo baka, ene kana o etsetsa ba lelapa la gago, at the same time o seifa le malapa a mangwe. Gobane ka nako nngwe ge re phela ratas re influence engwe bete mo maphelong a malapa a mangwe, but ge o phela le lelapa le goreng la le bona gore ke lapa le kgethegile, batsadi ba bua
Hey bana ba rona o ka re he o ka reng ke be ke kgona go nna ya ka mmema mokete-kete ke kgona gore ke dire bjana le bjana batho ba bophelo bona ka bo go a eletsega ene go tsentsa thotloetso mo maphelong a batho ba bangwe ge le batho ba le gore go a bonagala ba rapela ke nna ke ipotsa gore nna re go rapela go batla gore ke batle mosamo o ntseng yaong ka khuama mo go ona kgotsa go batla gore ke create room special room gore re batla dilo tse di seng teng tshwetso ya rona fela e re dikaganyeditse gore rona fela ga re ka itirela ra tlhopha ra ira boikgethelo bo bo re siametseng gore re tetle re kgone go fitlhelela ditshepiso tse tsotlhe tse Modimo a re fileng tsone makwalo wa ga a bue fela ditshepiso tsego di tlo phetagala ene re na le bopaki botata go re na le bopaki ba dilo tseo motho a re wa itsekile ka utlwa botlhoko nna re ba bangwe ba le gore a di bua botlhoko mara hei go ba ga fitlha mo le goreng moya ka o fodile ga re ro lebetse batho moya o fodile o a lefagile mo o a lapegile mo moyeng wa gago bana ba Modimo phuthego ya Jehova ntate moruti mema moruti e ka tswa ke jile nako fela ke a ikopela gore mantswe a nantlisa kgatelelong gore ke tle ke phushe go nnyane fela gore ke tle ke sedimose gore ke ne ke re lekwalo le mo go nna le tsamaisana le lekwalo le le fetsang go balwa pele ke leboge Modimo ga mphile sebaka sena gore ke tle ke le nna ke fetise a mabedi a mararo gore re ka tsena yang ba haetso ga go batlege sepe a re itebela around us a re lebelle bophelo ba rona gore re ka bo fetola ka tsela e bjang sentse ne ke re ga re tlhoke transport go retolla ditaba re ka di retolla bjano gobane ba re o teng ya bonang dipelo tsa rona o bonang mathata a rona ga re ka tafela ra atamela go Jehova ra bua le ena ra monela re kwena ntho engwe le e re etsang tumelo ya rona a re yeng ka mmele pelo le moya re ye ka botho ba rona ka ho fela re tla re fitlhelle ka Kriste morena a Modimo a tshegofatse tsotlhe tsa letsatsi ke a leboga nte ke boele morago amen Ntata rona ya kwa magodimong lentswe la gago ke le Modimo wa rona le setse le tlhalositse Jehova Modimo ya lokile re a kopa Jehova Modimo gore naga tsotlhe tsa lefatshe re tle re lenke ka tumelo Modimo ya mata gotlhe Modimo ke rapela baredi ba lentswe la bagolo ba dikereke lefatshe ka bophara Modimo wa rona baruti ba rona Modimo bomme ba rona ba thapele Jehova Modimo ya lokile lefatshe lo lotlhe batho ba gago Modimo o ba fe maatla Modimo go tswella pele go rera mmuso wa gago Modimo wa rona Modimo santse re le ka gare go yona COVID-19 e re santse re kopa pheko e tswang mo wena Modimo gobane wena wa re ka go kgomarela re tla fumana bophelo Modimo re o leboatlhe empa re kopa re okiletse tumelo re fe maatla re kgomarele go wena Jehova Modimo ya lokile gobane ntle le wena Modimo ga ona letho le re ka letsa lefatshe le ka kwana Modimo wa rena re ya o leboatlhe gobane wena o tseba tsotlhe dipiri le makunutu Modimo le ba ntseng ba kula Jehova o tlolela letsola ga godimo bona Modimo a matla otlhe Modimo re ya o leboatlhe gore file sebaka le motsotso sa re ke re bue ka lentswe la gago Modimo ya makatsang gobane le godimo le lefatsheng ga ona ya tshwana le wena amen tšhaba sa Modimo nna le wena re fetsa go theolela ditaba tsa godimo re utlwa bomme ba rona ba re profeta motho yo kwa teng lentswe la Modimo ke le reng Modimo wa rona ga o palelwe mo go tsotlhe tse di lebileng boima mo go rona Modimo wa rona ga o palelwe nna le wena re ka iphitlhela
ho se monate ka hare ho mahae a rona. Re ka iphitlhela lefatshe la rona le tletse ka matshwenyeho. Re ka iphitlhela mesebetsing ya rona e le matshwenyeho, empa lentswe le re Modimo wa rona ha o palelwe. Monna le wena re thaolelang ke bomme ba, ke rata le mantswe a reng kgetho ke ya rona. Ho batla hore nna le wena re mo atumele le go mo amohela ka dipelo. Ke rata ke bolela ke re lentswe la Modimo le matla, lentswe la Modimo le ya re phedisa. Ha re le kuka le go le amohela ka tumelo. Modimo wa rona ha o palelwe, bohlokong bo le mo go bona Modimo a ka botlosa matshwenyego ao a gago. Epa se se batlegang ke gore re etse kgetho, lentswe le re tle ko ho yena ka dipelo tse hlwekileng, re tle ko ho yena re itlhatlhobile pele, re lebeletse motho ya ko teng, re etse kgetho e tshwanetseng. Modimo a khotswa a ka re alafa rona le ba malapa a rona, le ka hare ho dikereke, le kae kapa kae mo e leng hore re bona e le hore ha go sana tharabollo. Lentswe ke le le reng Modimo wa rona wa khona, o itshupile le ha ya koteng ya sefapano hore o rile ke tla shwa ka tsoga ka letsatsi la boraro. Empa go bonagetse jwalo, re leboga Modimo ka bomme ba rona ba beileng ba re porofetela le ho re tlisetsa mantswe a lehodimo. A re kope Modimo ka thapelo re tswalle mosebetsi o ka thuso. A re rapele. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le rona go fihlella go tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosa khutleng. Amen.